Jo, morjes noch eemol aula hia. Ekj heet junt uk eemol aula welkom. Wie woaren ons hia mol äwaläsen von Efeesa 1 derch 3 un wieda. Ons mol bekjikjen, waut Gott aun ons jefungen haft, daut hee ons mol well raden. Ooda woo wie mol soo Goodet jedonen haben, daut Gott ons nu mol wudd raden. Daut sajcht dus dit: Ons Herr Jesus Christus, sien Gott un Voda, saul doafäa jeloft woaren, daut hee ons aus Himmelsbirja aul de jeistliche Säajnungen jeschonken haft, wiels ea hee de Welt dän Grunt läd, haud hee ons bestemt, en Christus siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. Wäajen Gott siene Leew fa ons haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen wull aus siene ieejne Kjinja. Nu kjenn wie nich aundasch aus siene groote Jnod lowen, dee hee ons haft tookomen loten derch sienen leewen Sän Jesus Christus. Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft, un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Gott haft ons sien Jeheemnis weeten loten, daut hee sikj haud väajenomen, derch Jesus Christus ver dän Dach to brinjen. Wan siene bestemde Tiet ieescht wudd hia sennen, dan woat hee aules, waut em Himmel un opp de Ieed es, unja een Haupt brinjen, un daut es Christus. En Christus haud hee ons em verut bestemt, siene Oawen to sennen, soo aus hee daut jeplont haud, un hee fieet aules soo ut, aus hee daut well, soo daut wie, dee wie opp Christus hopen, de ieeschte wieren, dee siene Harlichkjeit lowen. Un soo wia daut uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. De Heilje Jeist birjt doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft, doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Ea wie hia wieda nengonen, woa wie ieescht noch met een Jebäd aunfangen. Jerajchta Voda en dän Himmel, ekj dank die hia noch eemol, daut du bat hia noch wast met ons jewast. Un ekj froag uk wieda, daut du muchst dien Wuat säajnen un ons hia daut hia kloa moaken, woo jnädich du best un woo rikj du aun Jnod best, daut wie daut nich mol bejriepen kjennen, Herr. Du hast eemol Menschen jerat, onen daut wie doa no jesocht haben, Herr Jesus, daut du, kjenn wie sest nich aundasch äwa aus staunen un die doafäa lowen un ieren un priesen. Nu froag ekj bloos, daut du ons hia muchst fellen met dän Heiljen Jeist un daut wiesen, woo jnädich du best un wuaderch du ons jerat hast, Herr. Muchst du daut hia wieda eefach säajnen un mie uk besondasch muchst du miene Leppen saulwen, daut ekj woa daut räden, waut du west jerät haben, un nich hia irjent aundret woa mank flachen, Herr. Daut es auleen dien Wuat, un wie haben kjeene Frieheit hia waut bie to doonen. Un ekj froag bloos, daut du daut muchst hia räden, daut daut nich miene Weisheit es, oba daut daut auleen diene Weisheit es, un daut daut aula woat no die gonen. En Jesus sienen Nomen bäd ekj dit. Amen. Soo, mie wia daut hia wichtich, waut fa eene Uasoak daut es, daut Gott ons raden deit. Un daut ieeschte jankat mie een kjlien bät no Reema to gonen. Daut es Reema 3. Reema 3, Varsch 9 un wieda. Doa es, wua hee daut een kjlien bät, wua Paulus daut noch kloa moaken deit, wäa wie Menschen sent, nich? Hee sajcht hia, waut saj wie nu? Sent wie Juden bäta auf? Nä, opp kjeenen Wajch. Wiels wie haben daut aul kloa bewäsen, daut beid Juden un Jrieechen Sinda sent. Doa es kjeena, dee jerajcht es, uk nich eena. Doa es kjeena, dee een Vestentnis fa Gott haft ooda no am sieekjen deit. See haben aula Gott sienen Wajch veloten un sent nutzloos jeworden. Doa es nich eena, dee noch deit, waut goot es. Äare Kjäl es aus een opnet Grauf, äare Tung rät hinja Licht fierende Läajes. Unja äare Leppen es Schlangenjeft. Aul äa Mul es voll Fläakjen un Bettanis. See sent plazlich opp de Feet, wan daut doaropp aunkjemt, Bloot to vejeeten. Opp äare Wäaj es sest nuscht aus Trua, wiels see aules aun de Grunt brinjen, un see kjanen dän Wajch nich, opp dän doa Fräd es. See seenen nich, daut Gott to ferchten es. Bat doa fa nu. mie wia daut bloos wichtich, wan wie dit hia läsen doonen un hia bloos nich woaren opphieren, dan kjenn wie bloos kjeene Uasoak nich finjen, daut Gott nich äwahaupt noch wudd ons sellen raden, es daut. Wäajens daut sajcht hia nich, dee haben nich Gott jesajcht, daut sajcht, dee haben aula Gott sienen Wajch veloten. Doa es nich eena, dee noch Goodet deit. Un soo kjenn wie daut seenen, derch un derch, seenen wie daut enne Schreft, finj wie daut, woo de Menschen sikj wajchdreien von Gott, woo dee wajchrannen, un Gott helt sikj dee trigj, daut nich. Un wie woaren daut lota noch seenen, waut de Uasoak es, wuarom Gott een Mensch dan noch raden deit, nich? Un en 1. Mose 8, Varsch 21, doa sajcht et soo: Aus de Herr dan daut scheene Jeroch von daut Opfa rikjt, säd hee to sikj selfst: Ekj woa nich wada de Ieed bestrofen wäajen de Menschen. Ekj weet, daut von junk aun sent de Menschen äare Jedanken beese Jedanken. Ekj woa nie nich wada met eenen Fluch aul daut Läwen opp de Ieed ombrinjen, soo aus ekj ditmol hab. Soo, doa es et wada. Doa see wie daut, na jo, nu haud je Gott eemol de onnutzboare Menschen, aul de schlajchte Menschen, dee haud Gott nu eemol aula äwa Sied jebrocht, nich? Nu haud hee de acht Seelen, dee waut doa noch, soo to sajen, dan de Jerajchte wieren, dee haud hee dan nu loten äwabliewen, un de aundre haud hee aula äwa Sied jebrocht. Oba hia sajcht Gott uk fuaz wada, wäajens de Menschen äare Jedanken sent beese Jedanken von junk aun. Soo, doa see wie daut, daut es de Menschen, daut es doa emma bie. Un de Psalmist, dee sajcht uk: Ekj wia en Sind empfangen, de Sind wia aun mie, ea ekj jebuaren wia, es daut. Un soo see wie daut wada un wada, woo de Mensch bloos es, waut de Mensch sikj jewält haft, un dan woat vondoag dän Dach noch jepucht met onsen frieen Wellen. Wie haben, na, Gott haft daut emma aula foadich jemoakt, nu mott wie bloos noch, wie haben nu onsen frieen Wellen, wie motten nu bloos noch ons de Entscheidunk nämen. Un de Entscheidunk hab wie aul jenomen. Un daut es de, wie haben ons aula jewält, to veloaren to gonen. Bloos Gott, dee well sikj leewa siene Utjewälde to raden, nich? Wan wie no Jesaja 59, Varsch 1 derch 8 gonen, doa sajcht daut: Horch eemol, däm Herrn sien Oarm es nich to kort, daut hee die raden kaun. Siene Uaren sent nich doof jeworden, daut hee nich mea hieren kaun. Doa es waut tweschen junt un Gott jekomen, waut jie selfst veschult haben. June Sinden haben am doatoo jebrocht, sikj wajchtodreien un nich no junt to horchen. June Sinden haben am doatoo jebrocht, sikj wajchtodreien un nich no junt to horchen. Jie sent schuldich von Jewault eewen un daut doonen, waut orrajcht es. Waut jie sajen, es nich soo, un jun Veschlen es schlajcht. Kjeena es jerajcht en waut hee velangt. Kjeena rät de Woarheit em Jerecht, dee beroopen sikj opp Zeichen, dee nuscht weeten, un bliewen nich bie de Woarheit. Dee nämen sikj daut väa, waut nich goot es, un fieren daut ut, waut eene Sind es. Daut es, aus wan see Schlangen Eia brooden un een jeftjet Spannajewäw spannen. Wäa de Eia at, stoaft doavon, un wan daut Ei tweijeschloagen woat, kjemt doa eene jeftje Schlang rut. Waut see wäwen, es nich fa Kjleeda to brucken, un waut see spannen, dach nich toom Toodakjen. Waut see foadich brinjen, es waut Beeset, un äare Henj doonen, waut schlajcht es. See spooden sikj, wan see Orrajcht doonen kjennen, un sent boolt reed, een Läwen to nämen. Äare Jedanken sent schlajchte Jedanken, un wua see gonen, woat veletzt un vedorwen. See vestonen nich frädlich to haundlen un vesieekjen nich daut Rajchte to doonen. See haben veschiedne Krommet väa, waut nich to dän Fräd deenen kaun. Un soo see wie daut, waut Gott de Menschen hia sajen deit, waut de Menschen sent. Wie wudden veleicht sajen: "Ah, no, ekj sie nich soo oajch." Dan froag ekj mie werkjlich, sent wie werkjlich nich soo schlajcht, ooda doo wie ons oba selfst rajchtfoadjen? Wäajens jrods laus wie daut hia en Reema, un doa sajcht Paulus, dee han aula Gott sienen Wajch veloten. Un un hia soo uk sajcht daut uk, kjeena es jerajcht en waut hee velangt. Kjeena rät de Woarheit em Jerecht. Soo, wan wie veleicht foaken wudden daut veleicht met unja de Dakj hoolen, oba waut es en ons Hoat bennen, froag ekj mie dan foaken. Ekj dank Gott, daut hee Mensch kaun doa frie doavon moaken, daut hee veleicht goode Jedanken haft. Wan een Mensch noch kaun waut Goodet doonen, daut es mau auleen Gott siene Jnod, wäajen Gott, dee haft een Mensch daut aunjejäft, nich? Gott, dee schauft met sienen Jeist. Daut es nich daut wie Menschen doonen. Daut es auleen Gott sienen Jeist. Un oba soo wiet es dit, finj wie noch kjeene Uasoak, daut Menschen, jo, daut Gott nich saul een Mensch raden. Wäajens wie han noch mau aula ons bloos wajchjedreit. Wie sent mau aula bloos dän schlajchten Wajch jegonen. Un jo, dus daut kjenn wie daut bloos seenen, wada un wada. Gott, dee haft Jeduld. Gott siene groote Jeduld, dee haft ons bewoat, daut wie nich sent soo jebläwen, nich? Daut hee ons haft ut de Sind rutjerat, daut wie kjennen fa am am hinjaraun gonen un sien Wuat bejriepen, nich? Waut hee fa ons velangt, daut wie daut kjennen seenen, daut Gott auleen jerajcht es. Daut es auleen mau siene Jnod. Wäajens wie selfst, wie wieren krakjt jäajen Gott, nich? Wie jinjen krakjt eefach von Gott wajch un wieren jäajen Gott siene Lia. Oba hee well sikj daut, hee wudd dän Mensch fellen met sienen Jeist un dan kjenn wie siene Kjinja sennen, nich? Kjenn wie siene Kjinja woaren. Un dan woat doa vondoag dän Dach jelieet, na jo, oba wie kjennen onse Radunk velieren. Daut jleew ekj uk, wie kjennen onse Radunk velieren, wan dee von ons selfst kjemt. Oba wan Gott sikj ons raden deit, dan kjenn wie nich dee velieren, wäajens Gott sajcht, jo, Jesus sajcht gaunz selfst, siene Schop hieren siene Stemm, un dee kaun am kjeena ut siene Henj rieten. Un wie sellen dan nich daut to nuscht moaken, wäajens wie weeten, daut Gott es aulmajchtich, hee es onbewäajlich. Un waut hee jerät haft, daut es Woarheit, daut es nich soo waut dee to nuscht to moaken. Un dan, wan wie hia en Hesekiel 36, Varsch 16 derch 22, wan wie doa läsen dan, dan sajcht daut, doa es daut: Un mie wort wada kloa, waut de Herr to sajen haud. Hee säd: Menschensän, aus de Israeliten en äa Launt wonden, dan läwden see soo, daut see Schaund opp daut Launt brochten. Äa Waundel wia onrein, soo aus eene Fru en äare monatliche Doag, dee nich darf em Tempel komen. Un dan leet ekj mien Oaja äwa an komen wäajen de Läwes, dee see em Launt jenomen hauden, un wäajen de Jetta, met dee see daut Launt onrein jemoakt hauden. Soo, dan woat foaken jerät noch von, daut es nich fair, wan Gott nu wudd een raden un een nich, wan Gott de Macht äwa aules haft. Well, Gott haud, wie kjennen Uasoak aun ons, daut hee ons raden saul, un doch well hee sikj daut. Wäajens wie sellen daut mau vestonen, daut Gott es Gott. Gott es nich soo aus Menschen. Menschen, dee doonen Unjascheet moaken met doonen, woo de aundre dan, woo see eenen aundren aunkjikjen doonen. Un Gott wia nich, Gott dee deit jerajcht rechten, Gott deit nich menschlich rechten, Gott deit no sien Gootdenkjen, un wie weeten, daut Gott, dee es jerajcht. Un hee sajcht daut hia uk, daut de Israeliten, aus de Israeliten en äa Launt wonden, dan läwden see soo, daut see Schaund opp daut Launt brochten. Soo, wie weeten daut, en daut Launt, wua Gott de Israeliten nenfieren deed, en Kanaan, daut wia een Launt, wua Malkj un Honnich bennen rand. Un doa haud Gott an vesproaken, un Gott haud an aul de Jesazen jejäft, daut see sullen daut Launt rein hoolen, see sullen sikj von Aufjetta wajchhoolen un aules daut. Un doch deeden see daut nich. See deeden daut Launt wada veonreinjen, daut. Un dan sajcht hia, äa Waundel wia onrein, soo aus eene Fru en äare monatliche Doag, dee nich darf em Tempel komen. Soo daut soo väl jesajcht, de Israeliten, dee darwen nich mea ver Gott komen, soo onrein wieren see. Un daut es nu, Wie kjennen daut sajen, daut es nich bloos fa de Israeliten, daut wie aundre sent nich bäta, wie aus Heiden, wie sent nich een bät bäta aus de Israeliten wieren, nich? Un doch see wie, daut Gott, dee rat sikj von aule Volkjsstaumen un von aule Velkja rat Gott sikj wäajen sienen heiljen Nomen, nich? Daut deit hee nich wäajen ons. Un dan leet ekj mienen Oaja äwa an komen wäajen de Läajes, dee see em Launt jenomen hauden, de Läwes, waut see em Launt jenomen hauden. Un wäajen de Jetta, met dee see daut Launt onrein jemoakt hauden. Ekj vestreid an mank de Velkja un vespreid an en de Lenda. Ekj brocht een Jerecht äwa an, doano aus see jedonen un vedeent hauden. Un aus see mank de Velkja wieren, dan brochten see Schaund opp mienen heiljen Nomen, wiels daut wort von an jesajcht, daut dit Volkj däm Harn jehieet, oba see hauden ut äa Launt rut must. Un mie wia daut schod om mienen heiljen Nomen, dee soone Schaund lieden must mank de Velkja, wua see kjeemen. Doawäajen sajcht nu to de Israeliten: Dit es waut Gott de Har sajcht: Waut ekj nu doonen woa, doo ekj nich wäajen junt, Israeliten, oba wäajen mienen heiljen Nomen, dän jie to Schaund jemoakt haben mank de Velkja, wua jie hanjekomen sent. Soo, but hia kjenn wie daut bloos noch eemol seenen, de Mensch, dee dreit sikj wajch von Gott, dee es jäajen Gott, un dan sajcht Gott, wäajen junt, wäajen daut jie daut jedonen haben, doawäajen kjemt mien Oaja äwa junt, nich? Soo, wan de Menschen doano sajen, daut es nich fair, wan Gott nu dän nich woat raden, waut es dan to goda Latst fair bie soon Mensch es daut? Wäajens, wan Gott nich bie ons wia jnädich jewast, dan haud hee ons aula vedaumt, wäajens wie wieren rein aula rebellisch un jäajen am. Oba hia see wie daut bloos wada, wan wie hia nu wieda gonen dan en Hesekiel 36, Varsch 23 un wieda, doa kjenn wie daut seenen, waut de Uasoak es, wäajen waut Gott ons nu raden deit. Doa sajcht: Oba ekj woa wada bewiesen, daut mien heilja Nomen, dän jie mank de Velkja to Schaund jemoakt haben, heilich es. Soo, wada nant hee daut opp, dän jie to Schaund jemoakt haben. Un hee sajcht daut selfst, sien Nomen es heilich. Un dan sajcht hee, un wan ekj fa de Velkja wies, daut ekj heilich sie, met woo ekj junt behaundlen doo, dan woaren see enseenen, daut ekj de Har sie, sajcht Gott de Har. Okay, wan wie nu sajen dan, na, wie haben nu jejleeft, wie haben nu jejleeft, wie haben nu no Gott jesajcht, dan läj wie ons selfst väa. Wäajens hia sajcht Gott daut, deit Gott daut sea kloa moaken, sajcht hee, ekj woa junt, un wan ekj fa de Velkja wies, daut ekj heilich sie. Soo, hia sajcht hee, wan ekj fa de Velkja wies, daut ekj heilich sie, doamet sajcht hee, ekj bewies junt daut, wäa ekj sie, ekj doo junt roopen, ekj doo junt trakjen. Daut es nich, daut jie no mie sieekjen doonen. Un sajcht hee, dan woaren see enseenen, daut ekj de Har sie. Soo, wan hee ieescht daut jewäsen haft, dan woaren see daut enseenen. Wan hee dee ieescht jetrocken haft, dan woaren see daut enseenen. Un sajcht hee, un ekj woa junt von mank de Velkja rutbrinjen, un ekj woa junt von en aule Lenda toopsaumlen, un junt en jun Launt nenbrinjen. Ekj woa reinet Wota äwa junt spretzen, soo daut jie rein woaren. Ekj woa junt von aul daut, waut junt onrein moakt, un von aul june Jetta rein moaken. Un ekj woa junt een nieet Hoat jäwen, un eenen nieen Jeist en junt saten. Ekj woa daut steenane Hoat ut junen Kjarpa rutrieten un junt een fleeschanet Hoat jäwen. Ekj woa mienen Jeist en junt jäwen un woa soone Lied von junt moaken, dee miene Jebooten hoolen un miene Väaschreften biebehoolen un doano läwen. Un jie woaren en daut Launt läwen, daut ekj june Elren jeef, un jie woaren mien Volkj sennen, un ekj woa jun Gott sennen. Soo, doa hab wie nu kjeene Uasoak, no ons selfst to wiesen un sajen, okay, ekj hab soo sajen, no Gott jesajcht, un ieescht funk Gott aun un nu mott ekj daut foadich moaken. No, Gott sajcht, ekj woa daut aula doonen. Hee sajcht, ekj woa reinet Wota äwa junt spretzen, un ekj woa junt von aul daut, waut junt onrein moakt, un von aule Jetta rein moaken. Un hee sajcht, ekj woa. Un daut es dan jesajcht, es dan soo väl jesajcht, wie selfst kjennen nuscht doonen. Un daut sajcht Jesus uk, onen mie kjenn jie nuscht doonen. Un wie seenen daut even doa, wua Jesus ver Pilatus stunt. Doa sajcht hee: Weetst du daut nich, daut ekj de Macht hab, die loos to loten un die, ooda die to kjriezjen? Dan sajcht Jesus: Du hast äwahaupt kjeene Macht äwa mie, wan die daut nich woat von bowen aunjejäft. Daut, wan wie hia en Matäus 27, Varsch 11 un wieda läsen, daut sajcht: Un Jesus stunt ver dän Laundeskommandaunt un dee fruach am: Best du de Juden äa Kjennich? Jesus säd to am: Du sajchst daut. Oba aus hee von dän Huagepriesta un Eltestasch beschuldicht wort, jeef hee kjeene Auntwuat. Dan säd Pilatus to am: Hieescht du nich, woo hoat see die vekloagen? Oba hee jeef an nich eene eensje Auntwuat, soo daut de Laundeskommandaunt sikj doch sea wundad. Dit es nich, wua ekj nu han well, oba jo, wie seenen opp dit, doa wieda, wua Jesus dan noch bloos to dän Pilatus säd, daut du hast äwahaupt kjeene Macht äwa mie, wan die nich woat aunjejäft von bowen. Un soo seenen wie daut wada un wada, waut de Mensch noch kaun, dan daut es mau wäajens Gott jeft am de Krauft, Gott jeft am de Macht äwa daut, nich? Wie Menschen, wie motten opp bloos mol toostonen, Gott es heilich, Gott es de Jerajchta, un hee haft aules en siene Kontroll, nich? Even daut hee noch Mensch raden deit, daut es siene Jnod. Daut es bloos wäajen hee deit daut, waut wie hia jrods läsen deeden, hee deit daut wäajen sienen heiljen Nomen, waut wie han to Schaund jemoakt. Un wan wie hia en 2. Timotäus 1 Varsch 9, doa sajcht hee dit: Hee haft ons jerat un beroopen, sien Volkj to sennen, nich wäajen onse Woakjen, oba wiels hee sikj daut aun siene Jnod, dee ons en Christus Jesus jeschonken es, von Eewichkjeit häa soo väajenomen haud. Soo, daut es uk noch waut een Dinkj, äwa to stonen, daut hee ons äwahaupt jerat haft, daut haud hee sikj aul von Eewichkjeit häa väajenomen, un daut sent soo väl jesajcht, oh jo, wie äwahaupt jebuaren wieren, dan haud hee daut aul kloa, wäm hee raden well un wäm hee nich raden well. En Reema 11, Varsch 32 bat 36, doa sajcht hee dit: Gott haft aule aus onjleewend jestampelt, daut hee aule Metleet bewiesen kunn. Dan, o woo rikj es doch ons Gott aun beides, Weisheit un Erkjantnis, woo onmäajlich es daut doch, siene Jerajchten to bejriepen un siene Wäaj to vestonen. Wiels wäa haft jewist, waut Gott em Senn haud, ooda wäa es sien Rotjäwa, ooda wäa haft am ieescht waut jejäft, daut am daut kunn trigjjetolt woaren? Aules, waut doa es, kjemt von am un es derch am un es fa am. Hee saul en aule Eewichkjeit doafäa jeieet woaren. Soo, dise es Paulus, dee staunt uk eefach äwa, un deit daut sea kloa moaken, daut, woo Gott ons aule haft aus onjleewend jestampelt, daut hee aule Metleet bewiesen kaun. Soo, daut es, wan eena doaräwa denkjen deit, mau wäa Gott werkjlich es, dan mott wie doa eefach, wie kjennen nich aundasch aus doaräwa staunen un wundren, woo Gott rejieren deit, nich? Un wäa ons Gott eefach werkjlich es. Un dan Reema 3, Varsch 21, un wieda sajcht daut: Oba nu es Gott met siene Jerajchtichkjeit ver dän Dach jekomen, onen daut Jesaz, wan uk daut Jesaz selfst un de Profeeten aul doavon räden deeden. Daut es Gott siene Jerajchtichkjeit, dee hee aul dee jäwen deed, dee aun Jesus Christus jleewen. Doa es kjeen Unjascheet, aulemaun haft jesindicht un kjemt doaraun to kort, waut hee bie Gott sennen saul. Schenkjt Gott an de Rajchtfoadjunk ut Jnoden derch de Radunk, dee en Christus Jesus es. Dän haft Gott rutjewält aus een Jnodenstool, wua derch Christus sien Bloot Vejäwunk fa onse Sinden to haben es, wan wie aun Christus jleewen. Gott siene Jerajchtichkjeit saul doaderch ver dän Dach komen, daut hee de Sinden vejäwen deed, dee unja siene Jeduld jebläwen wieren. Daut saul nu bewiesen, daut Gott jerajcht es un daut hee dee jerajcht moakt, dee aun Jesus jleewen. Waut woat dan von aul ons Grooträden? Daut es ut doamet. Derch waut fa een Jesaz? Derch Woakjen? Nä, derch een Jesaz, daut ut dän Gloowen kjemt. Wie stonen doaropp, daut een Mensch derch dän Gloowen jerajcht woat un nich derch Woakjen, dee daut Jesaz velangt. Ooda es Gott bloos de Juden äa Gott? Es hee nich uk de Velkja äa Gott? Jo, uk de Velkja äa Gott. Gott es mau eena, hee woat dee Beschnädene rajchtfoadjen, wiels see jleewen, un jrod soo uk de Onbeschnädene derch äaren Gloowen. Moak wie derch dän Gloowen dan daut Jesaz to nuscht? Opp kjeenen Wajch, jrod em Jäajendeel, wie saten daut Jesaz en Krauft. Soo, daut wie noch Gloowen kjennen haben, daut es nich mau bloos noch no Gott siene Jnod, nich? Daut hee ons dän Gloowen schenkjen deed. Doa es kjeena jerajcht, Gott deed daut wäajen sienen heiljen Nomen, rat hee sikj no Menschen. Un soo kjenn wie daut wada un wada seenen, daut wie Menschen, wie haben ons daut bloos nich vedeent. Wie haben bloos nich doano jesträft, no de Jerajchtichkjeit. Un doch well sikj Gott daut derch Menschen to raden derch sienen Sän, Jesus Christus. Un hab wie doa mol äwa jedocht, waut haft Jesus daut jekost, ons to raden? Ooda denkj wie, veleicht must de Neeja, hee es am Kjriez jestorwen, un soo väl woat daut dan uk eefach väajebrocht. Woo woat daut nich jedonen haben, de Näajel doa derch jehenjt un doa am Kjriez es daut jestorwen, es daut, ekj froag mie dan foaken, waut haft nu wee jedonen? De Näajel derch jehenjt, ooda es daut de onse Sinden? Wan de Näajel derch jehenjt soo wee jedonen wudden haben, wuarom es daut dan von de Jinja, waut doa jekjriezicht worden, dan nich soo wichtich, daut daut doa soo beschräwen es? Wäajens, ekj jleew, waut Jesus doa soo säd, wua Jesus twee Bräakjen eefach doa deed un säd: "Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten?" Daut es wäajens Gott haud am doa veloten, nich? Daut wia nich de Näajel, waut am doa derch jehenjt wieren. Daut wia eefach Gott sien Wuat, Gott sien Oaja, waut wie vedeent hauden, dee Oaja, dee wia opp Jesus doa. Un dan froag ekj mie eemol, woo wichtich es ons daut? Ooda es ons daut soo to sajen, een bät to eene Jewanheit jeworden, daut, na jo, Oostren, aus Jesus oppjestonen, Stelle Friedach, dan es Jesus aum Kjriez jenoagen, Oostren es hee oppjestonen. Daut sent wie een bät jewant, wäajen daut hab wie von junk aun jelieet, un doa sie ekj uk dankboa fa, daut wie met Dinja sent bekaunt jeworden. Bloos, wie sent aula een bät jelieet, daut es bloos, dit es waut doa passieet es, oba nich waut de Hinjagrunt es, nich waut doa werkjlich passieet es. Un ekj wudd uk ons aula bloos well Moot moaken, daut wie daut wudden iernst nämen un pinkjlich enne Schreft studieren un eefach mol seenen, waut Gott jedonen haft un wäajen waut Gott daut jedonen haft, nich? Un waut am daut jekost haft, es daut. Un jo, secha haft Gott een Mensch leef, nich? Doa woat dan foaken bloos sea doano aunjerät, Gott leeft die un Gott leeft die. Un daut weet ekj uk, daut Gott een Mensch leeft. Oba daut Dinkj es, Gott es uk een Gott von Zorn. Daut sajcht, Gott es uk, daut es een frätendet Fia. Wie sellen doa emma aun denkjen, daut wie ons nich bloos fa een rajchtfoadjen, Gott leeft die. Un doaderch jlikjjeltich sennen un nich werkjlich, nich doonen, doaderch daut nich mea auntochecken, woo schuldich wie sent ver Gott. Wie sent eefach sea, sea schuldich ver Gott. Un dit es waut ekj hia haud fa vondoag. Ekj wudd junt bloos aula Moot moaken, wan wie bloos eefach daut iernst nämen un Gott loten Gott sennen. Mucht Gott junt aula säajnen.